Šta su probiotici? Probiotici su preparati za koje retko ko nije čuo. Ono što malo ljudi zna je da probiotici se koriste u svrhu podizanja, jačanja imuniteta, ne samo u slučajima kada postoji dijareja, odnosno ređa stolica. Potrebni su skoro svakom pojedincu i mogu se koristiti duži period, pogotovo zimi. Oni koji pate od autoimunih procesa, kao što su, na primer, lupuse, Sjegrenov sindrom, vaskulitis i drugi, ne smeju da ih koriste duže od 5 do 7 dana. Upravo zbog snažne imune aktivacije. Probiotike generalno trebalo bi uzimati neposredno pre spavanja, nezavisno kada ste večerali, da bi pun efekat ostvarili u toku same noći, kada naš probavni, odnosno digestivni sistem miruje.